Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya Man Channel ya. Kali ini saya berada di Mojo, tepatnya ini di Dusun Kraton kalau nggak salah. Ini saya akan menyepil daftar yang sudah hadir di Dusun Kraton, Kecamatan Mojo, Kediri ya. Ini saya dari arah Setat. Rutenya kayak gini loh, kurang lebihnya kayak gini. Ini samping kanan kiri dipasangi pagar dari bambu. Kita belok kiri. Oke, dan di sebelah sini kayaknya ada biliar audio. Oke. Oke, sini ada biliar audio. Oke lur, dan kali ini di sini ada biliar audio ya. Kali ini biliar membawa berapa asap loh? Kita hitung dulu. Tuh 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11 subwoofer ya loh. Kalau nggak salah ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh 12 subwoofer lur. Sorry. Dan ini linarnya pakai yang 210 dari SPL, bawa 10 ya. Lightingnya dari Pradita Lighting. Ini beamnya bawa berapa ini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 beam. Strobo LED-nya ini ada berapa ini? 8 juga ya. Lihat audio. Lokasi jacksonnya ini sangat berdekatan lor. Ini di sini ada biat dan di sana tadi ada tanpa batas audio. Oke, mari kita lanjut lagi ya. Ini biat sudah ready, tinggal jackson aja ini. Oke, dan kali ini ada Faiz audio lur. Ini udah selesai routing. Faiz. Ini Faiz sudah selesai routing lur. Ini bawa 10 subwoofer ya. Sama RT24T ini bawa 2 kanan dan kiri ya, satu loh. Sama Linre custom dari SSD ini bawa berapa ya, bawa 8 guys. Beamnya ini bawa 8 juga. Faiz audio full CLA. Oke lur, dan di sebelah sini ada brewok ya. Ini brewok sudah ready. Lur, ini brewok sudah ready berapa sap ya ini?
1 2 3 4 5 12 subwoofer lur. Full party planar gede lur. Ini bawa chipsnya ini 4 sama yang kanan ini 4, jadi total 8. Sama lenare dari Betavo yang model Vera ini bawa 6 ya. Sama bawa lopek juga. Ini lopeknya ini bawa 4 loh. Sama rudelnya ini bawa 4 juga. Beamnya ini bawa 6 ya. 12 subwoofer full party planar gede lur. Ini truknya bawa yang putih ya. Oke, kita lanjut lagi ya. Oke lur, dan kali ini ada RWJ audio ya. Ini RWJ pakai Kobre 21 in ya. Sama box Dragon. Ini Dragon, ini ditaruh samping-samping lur. Sama Kobrenya ini yang tengah. Dan di sana itu Dragon juga ya. Jadi totalnya ini ada berapa ya? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 subwoofer ya. Oke. RWJ. Ini masih proses loading. Oke, dan kali ini ada tanpa batas audio lur. Ini tanpa batas audio sudah ready ya. Full box para tel. 1 2 3 4 5 6 12 subwoofer 21 in lur. Dan RT 24 dari RDW ini bawa 5 di kanan nih ya. Dan di sebelah kiri juga bawa 5. RT 24 dari RDW. Sama Tara 212 ini kayaknya. Ini bawa 6 lur. Sama ada rudal lur di atas sana lur. Tanpa batas audio. Ini dari Tulungagung kalau nggak salah ya. Ini beamnya bawa 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 10 beam lur. 10 beam tanpa batas audio sudah ready ini. Jangan lupa untuk merapat, karnavalnya masih besok lur ya. Mari kita lanjut lagi ya. Oke, dan kali ini ada SMJ audio lur. Ini masih proses loading ya. Man channel Kanggo. Kayak ini SMJ bawa planar sama
Box apa ini? Bregus kayak itu.